Ngo baebereri. Tutari gwanja tutiko gwenene. Tutari gwanja omongwano yore oikaranse committee ya budget. Naba bunge bonsibi toikaranse turaebereria turanyora magenderese itoga ikegere chikuri 2027 gake. Gwanja muri boigo. Ekiagera bosa nerore mukamumura. Bosa nerore mukamumura. Mchebona ari Nairobi nitukete chitese chininge sana. Mbona sisi sasa 21. Ese sinere ane yani bwati kiri kibisana. Okonyerike kwa yoba. Ese siketen kom oche mwane iga. Karase kona. Konyerike retira. Nani ko yoba to gutama. Ekiagara o kagere ndem kabisa. Lakini kwa wakarega. Ego tama yebisa nyaro my friend. Ndiko to kendo ya. So, kimwase kirawame ndo bagije na kwa ndekene. Osejira ya nango kwana. Osejira sese ana kwanira. So, okutachaiga nyaro. Okutachaiga nyaro. Ye bisa nyaro. Ane bisa. Devo soka ebisa te kona. Yaber. Oye ganyeta so ganyeta te kuruka. So we need to be very careful going forward. So that if we are not very careful, oka mara to ikara ko mete ai jeni buato moto konde da geita kwa joranga moto yo ese tío que requete que quinteyo el yo que tie teyo yo te que tie ese ario muy teyo. That is the carefulness that we need to have.